Uggwá sanure gana dórile, maar feçor mazé fua táile, maaye zodi kura haça sira goríle, maar feçe kella, fuar feçe kella luksan foóñse. Yián wajá ki, yián ekka zainto saidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Endilla goittí. Acá gorí eddur foijjonto onor sual ói zaibo. Ibá dana cúduri goré de híyan buzíyore, yían zani baade zodi tuñí zodi ibá loi zodi salam gorí zodi hoó uggwá murot goillé, 40 din foijjonto hóde ebadot kobul no óibo, nomaz hóde kobul no óibo, 40 din foijjonto, 40 dinor nomaz kobul no óibo. Añár báiyor sualor juab. Robeya dan gorí faribó ki na? Yar fore mubtadi ókkole imame robeya dan goijjé, mubtadi ókkolottu gora, mubtadi ókkole gorí faribó ki na? Dui nombor mazé muzahabe hánibar mazé ki jayez ki najayez? Ei mosalagan zanibolla buli sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár báiyor sualor juab óilde, janazar nomazor foila tokbiror mazé duní hátore tulonnan sunnot de yíanor mazé ulamaye keram ókkolor dormiyanor mazé honó ektelaf nái. Foila tokbirot hát tulonnan bekkúnor di sunnot. Hózorot Imam Nawawi rahimahullah formadde, Ibne Munzir rahimahullah nizor dui kitab Eshraf edde Ijmar mazé formaiyé de ki, ahle ókkolor ijma de ki foila tokbiror mazé hát tulonnan. Baki oinno oinno tokbir ziín asé, íinor mazé, íinor sombonde ki hát tulibó naki no tulibó, yíanor mazé ahle ókkolor ektelaf óiye. Yían hotá Sharhul Muhazzabor 5 nombor jildor 190 nombor fistar mazé ainné. Tóile oinno tokbir ziín asé, íinor sombonde ektelaf óiye de, eçe ki hát tulibó naki no tulibó. Moswaye Fekihiyar 16 nombor jildor 29 nombor fistar mazé aiccé de, Hanofiyar zahiri rewayot mozin tokbire ula baade oinno tokbiror mazé hát no tulibó. Yían Imam Malek alaihir rahmar koul. Ar yían tarár mozahabor rajeh koul. Baki Imam Shafi alaihir rahma, endilla Imam Ahmad bin Hambal alaihir rahma formadde ki, hóde fottí tokbiror mazé duní hátore tulonnan yían sunnot. Ar Ibne Munzir rahimahullah fottí tokbiror mazé endilla hát tulon zekkán niki asé yíanore muktar mone goijjé. Yíanore fosón goijjé. Mojmu 5 nombor jildor 190 nombor fistar mazé hotá yíanore ainné. E hotálla ahle ókkole formadde ki, hóde sunnot óilde sairó tokbiror mazé átore tulonnan. Kiyólla Hózorot Ibne Umar, Hózorot Ibne Abbas radiyallahu anhuma taráttu subut asé de, tará tokbir bekkúnor mazé hát tulto. Hádis uggwáre Darakutni morfuan rewayot goijjé Hózorot Ibne Umar radiyallahu anhumattu, endilla ki sonod de jayyet loiyóre, jayyet sonod loiyóre rewayot goijjé. Hotá yíanore Mojmuul Fotowat 13 nombor jildor 148 nombor fistar mazé ainné. E hotálla ahle ókkolor bútottu hóde Cék Ibne Usaimin rahimahullah taáttu fusár luwa giyé de, hóde janazar nomazor mazé ki duní hátore tulibó naki no tulibó? Íbaye juab diyé de, hóde sóhi óilde ki, janazar nomazor mazé tokbir hoibar cómot duní hátore tulonnan fottí tokbiror mazé hóde sunnot. Kiyólla yían Hózorot Ibne Umar radiyallahu anhumattu yían ebbe saf goríyore hóde hotá aiccé. Ar hóde endilla e hotá iín umure tawkifiyar bútottu iín nos sára endilla hoó no za. Aró tañí formadde ki, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hóde fottí tokbiror mazé át tuille de yíanor hóde endilla ki sóhi subut asé. Tóile Hózorot Ibne Usaimin rahimahullah formadde ki, hóde sóhi koul óilde, hóde fottí tokbiror mazé hát tulonnan, duní hátore imamolla yó muktadilla yó. Kiyólla yían Abdullah ibne Umar radiyallahu anhumattu sóhi bábe sunnot hísabe endilla ki subut asé. Baki bazukiyór koul, muthé tokbire ihramor mazé át tulibó de zekkán niki endilla hoiyé, yían bazu ahle ókkolor yían koul. Kintu sóhi óilde ki, fottí tokbiror mazé át tulonnan. Tóile Hanafi mozhabor mazé át zodi endilla tulé de óileyó, yían bilkúl honó mana no, baki tarár nodi no tulonnan yían óilde tarár rajeh koul. Yar fore añár saile e sualor mazé hoiyé de ér bútore Ahnafor mozahabore zekkán niki endilla ki dóriyore hoiyé, tóile yían bilkúl honó Ahnafor nodi bilkúl endilla ki najayez no, no tulonnan tarár nodi yían afzol. Baki kiyé zodi tulé de óile yó uggwar nomaz, íbar janazar nomaz sóhi no óibo de, en honó no. Ar imame zeén tulibó, endilla muktadiye tulibó. Ar mozahab hísabe zaiyóre imame zodi endilla tuille, íba Cáfi mozahab, Hamboli mozahab hísabe muktadi ókkol endilla Hanafi mozahab hísabe no tulé de óile, tóile ettór mazé yó janazar nomazor mazé honó hólol no óibo. Duní surot endilla kiyé zodi endilla goré de óile, yíanoré endilla rod gorá no za, yíanoré bilkúl mana gorá no za. Há, imamot zodi endilla muwafok goré de óile, yían afzol beci. Tóile oddúr loiyóre añár báiyor sualor juwab wazeh buli acá gorír. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gana dóre. Te ére gan san, san dóre gana dóre, ói somare zeén maiyafuain, ta hamela maiyafuain zin asé, híinottú za asé, híine kura basa gorí no fare, luriyare añtté kura boi táki no fare, kura basa goille fuain kura héndilla haça sira, héndilla kuraiya boile kuraiya mikká, héndilla héndilla asé hotá ókkol fúnir. Ziyánor babote sóiyi adde golot odde ziyán ekká zainto saidde. Te ar zodi sóiyi odde thík óile wajá ki, uçó san uçó gana dórile, maar feçor mazé fua táile, maa zodi kura haça, haça sira goríre, maar feçe kella, fuar feçe kella. Yián wajá ki, yián ekká zainto saidde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E masala yiánor mazé honó dhahattún kune hane honó nos nái córiyotor mazé, sandore gonda dóille, hámela maiyafuainde honó cis haçi no fare, yiánor honó nos nái, dolil nái, sobut nái córiyotor mazé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé yó sanore gonda dito. E thaimor mazé maiyafuain ki hámel no accíl né? Cót cót házar házar sahaba keram, sahabiyat. Rosul sallallahu alaihi wasallam de honódin endilla mana no goré, saiyó tuáñra kura basa goríba, en goríba, on goríba, endilla sandore gonda dille hámel maiyafuain de, uni un haçile fua íba de asé, nak haça óibo, han haça óibo, gal haça óibo. Endilla honó kisimma sobut nái, Rosul sallallahu alaihi wasallamor koul feil tokrir sobutor dara. Endilla sahaba keram ókkolor feilor daraó nái, sobutor koulor daraó sabit nái. Solfe salihin ókkole honikka hoiyé de endilla sobut nái. Ín óilde ki Hindu hotá, galfara hotá, yani Yahud Nasarar de asé ekkán bod akida. Bolke cisi yiánor zodi honikka ebadot buli buzile, yián bedator mazé camil ói zaibo goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Etolla e cisi ínottún añárattún beci bura akida ínottún basan dan nehayot zoruri. Bolke akida ínor dara maincóre cirikor mazé foóñsai de. Bedator hotá dure rakó. Bedator hotá ek kinare rakó. Cirikor mazé foóñsi zaibo goi, cisi ínore zodi onora etekador mazé, biccásor mazé zodi ano de óile. Kiyá? Allar hilkiyotor mazé onora tadokkul goijjó de hotá yián buzá zaibo. Maar feçor mazé fua zibá asé íba ki nak haça óibo né, han haça óibo né, gal haça óibo né, hala óibo né, dola óibo né, lamba óibo né, baiththá óibo né, morotfua óibo né, maiyafua óibo né, bekkún Allaye zane de. Hóde one inki hóde yad asé, ehón zontoro dile, maar feçor bútore fua asé de, íba morotfua né maiyafua hoi fare, one hóde ki, Allah bade ki hoi no fare, inki hór. En hoire sual goriba to. Buijjó né hotá? Maiyafua, yani, maar feçor bútore fua íba morotfua óibo né zerfua óibo, yián 4 macor age honikka hoi no fare. Zeñtté insánor surot boni zagói, nak, han, suk, feṭ, théng, fottík ciz zeñtté bone, e thaimor mazé zontoro di hoi fare de, yar age Allah bade ki hoi no fare. Allah subhanahu wa taala Kuran Corif mazé formar, "إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام." Ekkán, "ويعلم ما في الأرحام." Allah bade kiyé no zane. Maar feçor bútore fua zibá asé, morotfua óibo né maiyafua óibo, Allah bade kiyé no zane. Foila sátor mazé nutfa, nutfattún gustor dola, gustor dolattún eggúa, yani, luwot tana, luwot tanattún eggúa gustor dola, gustor dolattún insánor cekol bone. Insánor sur, ibá kengori tobka ba tobka de asé, insán ói aiyé de maar feçor bútore. Ín Allah bade kiyé no zane, illa 4 mac bade zaiyóre zeéñtte ruh de, insánor cekol zeéñtte bone, yá hoi fare de dhaktor ókkole zontoro diyóre. Yar age hoi no fare to. Juab buijjó né bála gorí? Etolla maar feçor bútore fua óiye, hámela maiyafuain de, sandore gonda dile kessú haçi no fare hoódde hotá yá, ín óilde ki bod akida, cirki akida. Allah ye añára bekkúnore hefazot gorouk. Honó córiyotor mazé endilla honó nos nái, endilla iín haçi nofaribó de yíanor. Kiyólla ebadot hoó de iín tawqifiya, al-ibadat tatawaqqafu hatta yarida an-nassu ala mashru'iyyatiha. Honó nos táa foribó honó ekkán ham endilla goitté. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dana, ziín dana cúduri goré zuwa, mane dhauliya cúduri hoó de riziya. Te iín uggwá maincé cúduri goré, bebacá goré, tóile manúic íbaye, manúic íbar loi, manúic íbaye honó háiddo wagera diyé, íin maincé háiye. Yían ekkán asé hotá. Ar ekkán óilde yían loi ezzone doriyafto goijjé bóle, hóde íinottún bare, hóde ze manúicor loiyóre dana giya bebacá goré, zibáye hána de, íin zogda háiba, hóde íbar loi zudi mulot goillé uddúa, íba dana cúduri goré de híyan buzíyore, yían zani baade zudi tuñí zudi íba loi zudi salam gorí zudi hóde uggwá mulot goillé, 40 din foijjonto hóde ebadot kobul noóibo, nomás hóde kobul noóibo, 40 din foijjonto, 40 dinor nomás kobul noóibo. Añár báiyor sualor juwab, e masala yíanor mazé awwalan, hómor zibá asé, zibáre mukhaddarat hoilé hoó, nicá ane de cíciriya, motok zat. Toi éindilla cis iínoré hoón, loón, besa kina goron, ebbare cis iín zinde zinde baijjé iín bekkín háram agagura. Kullu muskirin khamarun wa kullu khamarin haram. Kullu khamarin muskirin wa kullu muskirin haram. Kéyal goijjó né, sóhi hádis córif mazé asé. Ze honó cize nicá ane, iín bekkín hómoror bútore cámil. Allah subhanahu wa taala Kuran córif mazé formar, "Innamal khamaru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan." Nosse qat'i dara sabit, mukhaddarat cis, zine, ze cisine nicá ane, akolore báñgi fele, akolore dase borham dorham gore. Endilla cis iín kinon, beson, iínore dase larasara goron, bizines goron haram, yani musolmanolla jaiz nai. Zodi musolman óiye de óile. Wade manúic. To ehón endilla ze tará, yani, háram cis, nazaiz cisor bebecá gore, mukhaddarat, motok zat, endilla cis iín loi besa kina gore de, bebecá gore de, endilla maincór loiyóre lenden goron, endilla maincór loi dua salam goron, háwa dawa goron, yíanor mutalleka zodi ek musolman arek musolmanor hók hísabe, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Kullu muslimin haramun, kullu muslimin alal muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu." Uggwá bái haramiyotor mazé bebecá gorer, háwa dawa gorer, fuain suaindor hábar. Ar uggwá musolmanottún wajib de ítare ei cisinottún bañdá don. Wajib, foroz. Ek musolman arek musolmane zodi guná ham goredde óile, nazaiz ham goredde óile, ítare zeéngori fare éngori ítare bañdá don, yián de asé ek musolman arek musolmanor uore wajib. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Kullu muslim, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman." Hádis ibár mazé ebbare wadeh. Onottú zodi sulota tákile, one háte bañdá diba. Zodi hókumotor hañsé bisar di fari, cúrtar maiddome, ze honó dekkiya gorí eriya, bái, ato onottú zodi kuwa tákile. No faille, zubane bañdá diba, nosiyot goriba. No faille, mone mone ki goriba? Íbar loi hínsa goriba, hegarot goriba. Yián córiyi faisala. Ítar loi lenden goron, háwa fiya goron, asá zaba goron, endilla cisín córiyote mana goribolla mana goijjé. Há, albatta, honikka zodi dua salam goijjé de óile, 40 bosóror otóba 40 dinor ebadot hótom ói zaibo, hóde hotá yián, yián no óiye de hotá, iín honó nosor dara sabit nai. Hatta ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Yahudi kafer ókkol loiyóre taamul goijjé, lenden goijjé de endilla sabot asé. Ítara honikka dawot dile ere giyé, kintu halal ciz zin asé háiye de, wasa ya bonta. Ere goru zora, gewa, bilai zora, e doro, cúor zora, e doro, endilla in no há. Zodi halal ciz zin asé, halaliyotor sáte zodi ítara fak saf goijjé dile kafer ókkol ere zaiyóre háiye de endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam sabot asé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam ere zade yiánor beca beci hikmot ókkol asé. Hikmot óilde ki, yián ekkán taatuf goron, ekkán taalife kulub, yiánor dara Islam kobul goron, yián óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor ki re? Hadaful asasi. Toi onorattú endilla zodi zetará W tabletor bebsa gorer, giya gorer, ítara zene fare, ene boraiyóre zodi one ham yiánottú zodi loutai fare dóile, alhamdulillah, neema. Etolla bóliyóre, ze manúic uno onora haramiyotor cekole tiañ foicá hamor, hás gorí W yaba tablet, in onorar hók no, in ammatun nase faida faida zagar mazé inore ki gorí diba laibo? Dhali diya foribo. Hoçé liftin bander, tar bade hoó diya forer, tibol diya forer, foóir kura forer, endilla endilla zaga inor mazé tiañ unore dase ki gorí diya foribo? Hóssa gorí fela foribo. Añí sodkar nam no diri, in sodka gora foribo, en no hoi. In ede hóssa gorí fela foribo. Amotta zodi tuñí inore zodi hono zagar mazé sodka goille, u zar tiañ te sóob faibo de. Ite W tablet gorí harami cekole tiañ hamai diya, ite mutasaddak no óibo, ite sóob no óibo. Itar fidor mazé fuñza, in dhali diya age foredde. Zar tiañ te sóob faibo de. Ono zodi tiañ zar zar hók tara tara zodi dine fele dóile. Bóle, ze manúic un W tablet, yaba tabletor bebsa gorí óre tiañ foicá hamor, in onorar hók no, in zar zar jinis tara tara di fela foribo, di no faille, ammatun nase faida faida si zagat hóssa gorí fela foribo. Zodi hóssa goille, ere zodi sóob tob óileyo, u zar tiañ te sóob faibo de, tuáñra no faiba. Tuáñr ma zetará W tabletor bebsa gorer, haramiyotor mazé asé, nomaz dua no forer, itarare hedayetor nosiyot goron, itarare sóhi rasta, Islamor ziyán sóhi rasta, ziyán asé tariqa, manhaj, yiánor hotábattara hoón, yián ek musolman arek musolmanor uore wajib. Kéyal goijjó né hotá? Ó amma salam talam dile eto bosór ebadot zaibo goi taibo hoó de, in no óiye de hotá in. In hono zagar mazé nai. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab. Wa hada, wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.